Bak siuroe Abu Bakar Siddiq teungoh beusama Rasulullah. Bak siuroe. Trok Arab Badui jihina Abu Bakar Siddiq mabé, jicaci Abu Bakar. Macam-macam jicela Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar geuyue karena ureueng gleh até. Geu-i, mana tu? Meugeue dah dia. Karena lagèe peugah Saidina Ali kan. Meunyoe na ureueng caci geutanyoe, bèk taeu ureueng nyan, takot beungèh. Hana kalon-kalon Rasulullah lagi. Rasulullah teuseunyum. Hana puléh até Arab Badui nyan hina sigoe teuk. Keu macam-macam sigoe teuk lom. Abu Bakar hana teugoyah. Kemudian, hai, takat sigoe teuk lé Arab Badui nyan. Jihina lom leubeh brat, caci maki Abu Bakar Siddiq. Geubalah kali nyang keulhèe. Mungkin kuat geuteun lé sehingga geubalah cacian nyan. Di saat geubalah nyan, Rasulullah geujak, geutinggaikan Abu Bakar. Watèe geutinggalkan Abu Bakar lé Rasulullah, geuleut lé Abu Bakar. "Ya Rasulullah, pakon tinggai lôn? Lôn teungoh caci lé Arab Badui." "Abu Bakar, watèe droeneuh phon jihina lé Arab Badui hina peurtama, hana neuseuôt. Ubena malaikat di bumoe di langèt sibagian treun meungilingi droeneuh. Liléng droeneuh, ucap tasbih dan istighfar bak droeneuh, karena até droeneuh seb gleh. Hinaan nyang keudua mantong éh neutheun. Mustamah lom malaikat di sampéng droeneuh dalam keuadaan seunang dan ucap istighfar keupada droeneuh. Watèe hinaan keulhèe neubalah, ubena malaikat mandum gadôh meugantoe deungon peukumpulan Iblih. Ilôn hana mungken lôn gabong ngon Iblih. Makajih lôn tinggai rakan droeneuh." Brok ureueng ata Abu Bakar. Hana mungken lôn gabong ngon Iblih. Nyan galak meunyoe até. Reutak Abu Bakar hana ék caci nyang keulhèe. Lôn tarek. Nyang keujeuet tacok keusimpulan. Ubena geutanyoe jihina lé gob, jicaci lé gob, bèk gob bèk tabalah. Meunyoe hana tabalah dan meutaseuôt tan, malaikat di sambil dia. Nyoe barô jikheun tabalah, nyang keu meuiblih dah. Malaikat na. Pakon tabalah? Karena Iblih sampéng dah. Daim dok ka kheun-kheun dah meukrot-krot igoe tabeuteun. Malaikat sampéng dah. Duek Abu Bakar ureueng nyang cukup toe ngon Rasulullah, nyang ka jatah tamong syeuruga, jiseumpat geubalah. Geunak peuleumah bak geutanyoe, nyan ban peunyakét até, kon jiduek bak ureueng nyang awam mantong, bak ureueng nyang malém seukalipun, na teungku han ék theun hinaan. Lakèe meu'ah lé Abu Bakar bak Rasulullah. Nah, biasanya hana geureuja lagi. Adanya ubena jihina gob, peue 200 gob, rumoh nyoe. Bak geuingat malaikat nyan. Ingat nyan hana kalon Abu Bakar. Tapi Rasulullah deuh. Cukup jai malaikat ubé kalon lé Rasulullah mengiling Abu Bakar dengan mengucap tasbih dan istighfar. Di saat hinaan cacian nyan geubalah, meusidroe ata malaikat tinggai hinan, tetapi nyang na perkumpulan Iblih. Rasulullah geutanyoe ngon Iblih, ada na Iblih ada. Ada meugabong nyan. Ya Allah. Meuitu ka ada gabong, ada. Paling tajai ka sampéng. Bukti jih baru jigreh ka beungèh. Pangem peunoh mungken ata malaikat. Nyoe ka ata Iblih. Ya, nyan nyang geuyue geutanyoe hindari, peunyakét-peunyakét batén nyan bèk sampai mantong geutanyoe dalam keuadaan sakaratul maut. Meunyoe nyan mantong, berarti geutanyoe mati dalam keuadaan su'ul khatimah, tetapi tidak membawa kepada kafir, tapi membawa kepada maksiat.